on alati huvitanud masinad, tehnika ja tehnoloogia, see on ju meie tulevik. Nüüd olen laevamehaanika erilatudeng Eesti Mereakadeemias. See on täpselt see, mida lootsin. Minu õppe on ääretult põnev ja praktiline. Saan kätt harjutada nii simulaatoritel, kui ka päriselt näpud õliseks tehes. Õppekava võimaldab mul spetsialiseeruda kolme eriala vahel. Laeva jõuseadmed, laeva elektromehaanika või külmutusseadmed. Tulevikuks on mul valikud palju. Laeva sidesüsteemide hooldusest kuni näiteks külmutusseadmeteni välja. Valikuid on nii merel kui ka maal. Mulle meeldib, et õpin ametit, mida saan teha oma kätte ja teadmistega ning mis on kõrgelt hinnatud terves maailmas.